We're joined by Phelisa Mgendlana, where she is joined by Nqababanga, which is very quite interesting, who jumped from the DA party to the ANC party. Phelisa Mgendlana, good afternoon and welcome. What's happening where you are? Manibulele ndinamkele apho e-studio sikwisikolo samabanga aphansi iBhongweni apha kwaZakhele apho sithe safika kuphume abantu balapha bephume ngoninzi lwabo ukuza vota kodwa kwangoku esithetha naye uNqababanga olilungu le-ANC. Nqaba, manibulele sikwamkele kwigqiza leMpuma Kapa TV. Ingaba le ANC yangoku yohluke njani kula ANC wawuphume kuyo kuqala? Owona mahluko omkhulu into yoba ubuvumamele uPresident Cyril Ramaphosa noPresident uThabo Mbeki bathe xa besenza ukhwelo olukhulu besithi namhlanje kuzawufuneka sivuselele umbutho kaOR Tambo, umbutho kaLuthuli, umbutho kaWalter Sisulu. Elo khwelo elo liye lasitsala thina abantu ababe kwi-African National Congress ngexesha kukhokhela inkokheli eziqotho. Ngoko ke kukwixesha ngoku lokuvuselela umbutho wesizwe, kubizwe bonke abantu ababe kumbutho we-African National Congress ukuzama ukulungisa ingxaki ebezikhoyo. Yona nto ibalulekileyo emntwini kuzazi into kokuba ikhona into ayenze wrong. Ngoko siyayibulela loo nto, kungakumbi amadabi aye athathwa ngumbutho wesizwe, idabi lasePalestine lokubulawa kwabantwana pha i-ANC ibikwi-forefront yaloo nto. Okwesibini, sivumelene ne-ANC singabantu bayo into yoba sizawuzama ukuvuselela i-African National Congress apha eNelson Mandela ibe ngumbutho othembekileyo ebantwini. Sithathe umbutho wethu, umbutho kaTambo, umbutho kaMandela, siwuzise ebantwini babo, sibe accountable, senze izinto ebezifunwa ngabantu. Ndiyavuya into yokuba banintsi abantu ebebephumile kwi-African National Congress kuthe ukhwelo xa lisenziwa into yoba masiqinise lo mbutho wesizwe, silungise kuba siyavuma into yoba bezikhona ingxaki zizawulungiswa. Ngoko ke kuyalungiswa, sizaba nenxaxheba yokulungisa umbutho wesizwe, silungise le ngxuba kaxaka yenzekayo apha eBhayi, eNelson Mandela in particular. Ubundlobongela sijongene nabo, abantu bakowethu abakwazi ulala, i-criminals ziyazenzekela, kuthiwa singu-number 10 in the world. Therefore sizawubiza bonke abantu be-African National Congress. Sasikwi-anti-crime apha enobathanda noStone, eMabhokela, sisilwa ama-IDC. Sawuphinda senze loo nto because abantu bethu abanawuphathwa ngamagintsa, boyike nokulala, babulawe each and every day, sibe ngathi siyi-Mexico. Therefore sibiza abantu be-ANC bayo, abantu abayaziyo i-African National Congress, babuyele kumbutho wabo, sizokwazi uyivuselela i-African National Congress, sizokwazi ukukhupha uMampetla etyotyombeni simfake endlini esameni. Ufuna ukuthini kwaba bantu bathi abafuni ukuvota bona kuba abaluboni utshintsho olwenzekayo apha kweli phondo leMpuma Kapa? I-freedom yokuvota yeyona nto ibalulekileyo kuba ililizwi lento ofuna ukuyithetha ebantwini, ukuzama ukukhulula okanye ukuveza opinion yakho. This day ibalulekile, abantu died for this day. Therefore abantu mabavote, bavotele imibutho abayifunayo. Sicela abantu bazovotela i-African National Congress. Sizibonile ingxaki zethu, sizozilungisa. Nam ndilapha ndizoncedisa ukulungisa ingxaki ze-African National Congress. Sizawusebenza sonke, sizawutshintsha iwokho apho, uzawubona i-ANC kuzawuba mandi because we'll bring back the ANC of OR Tambo in Nelson Mandela, the ANC of Luthuli, the ANC of Ngoyi, the ANC of Mtongana, the ANC of Kani. That's what we're going to do. It's our time to defend our freedom, to make sure that the challenges of unemployment, inequality, and non-racialism, we affirm them and we build them. That's what we need to build. South Africa we want to build is South Africa of all opportunities for all South Africans. Manibuyele kuni e-studio. Lowo binguNqababanga olilungu le-ANC olapha kwisikolo samabanga aphansi eBhongweni apho naye owayethe wafunda khona. Back to you e-studio.